Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih ala ma nawa bihi syekhuna al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radhiyallahu anna wa ankum wa 'anil muslimin wa qala radhiyallahu anhu. Sedikit kita ulang. Adapun qadar fardhu ain pada ilmu batin itu yakni ilmu tasawuf, ilmu memberasihi hati dan jiwa yang menimbulkan hasil yaitu berakhlak, hablum minallah dan hablum minan nas. Akhlaknya kepada Allah dan akhlak kepada seluruh manusia dan makhluknya Allah subhanahu wa ta'ala. Maka yaitu qadar fardu ain yang harus kita tuntut, mengetahui barang yang sejahtera, menyelamatkan dengan dia segala amal yang zahir daripada fasad atau rusak, supaya sembahyang kita kada rusak, supaya puasa kita kada rusak, supaya ibadah amal kita kada rusak. Itu batasan mengaji ilmu tasawuf. Yang kedua, dan sejahtera daripada yang membatalkan pahalanya. Nang membatalkan pahala sembahyang, membatalkan pahala puasa, membatalkan pahala ibadah lainnya, itu harus kita kaji kayak apa supaya jangan gagal kita sembahyang, jangan gagal kita puasa, jangan gagal kita beribadah. Kita cari supaya selamat ya kah pahalanya. Seperti bahwa seseorang apabila sembahyang ia serta ria, minta lihati orang supaya orang memuji lawan inya nang sembahyang tadi, maka sembahyangnya dianggap kada berpahala karena inya minta lawan makhluk ya kah. Atau ujub itu merasa diri paling hebat, merasa kada memerlukan pertolongan orang lain, merasa inya tupang sudah nang kawan, nang harat, nang hebat, nang sugih, nang alim. Itu ujub marahnya. Itu menggagalkan juga lawan pahala-pahala ibadah. Atau sum'ah minta dengari orang baca Quran sejus, benyaring supaya orang mendengar, itu sum'ah namanya, batal juga pahalanya. Atau barang sebagainya, maka membatalkan ia akan pahala sembahyangnya itu. Puasanya masuk, ibadahnya situ juga ya kah, batal juga pahalanya, bukan sembahyangnya, pahalanya. Jadi itu guna belajar ilmu tasawuf, batasan fardunya, batasan wajibnya. Nang nyata dulu ya kah, nang paling gonalnya bahaya orang yang beribadah banyak berisi pahala, sudah berisi pahala nih, cuman bisa hancur gara-gara muntung katuju basa sambat. Nah itu menggagalkan pahala, itu menghabiskan pahala. Nah itu harus kita jaga muntung. Maka dari itu isyarat yang dipaham oleh para ulama, muntung kita nih dipagar, ditutup oleh gigi dan ditutup oleh bibir.
dua pagar yang menutup lidah kita supaya apa isyaratnya menjaga lawan muntung, jangan kasana kemari. Nah ya kah, karena berapa banyak dosa-dosa itu gugur dan timbulnya gara-gara muntung. Gibah, fitnah, menuduh berzina, mahapak orang, menyambati orang, ya kah, itu semuaan dimuntung. Mudahan kita kau menjaga muntung kita. Nah munnya kita tersambat orang habis pahala kita, taka mana taka orang nang kita sambati tadi. Nah hati-hati benar tak, mudahan jangan. Nah kembali ke semalam pulang, cari kawan yang baik. Amun kawan toh kada baik, kita hendak bebaik tapi masih mengawani nak kada baik, ngalih sedikit mau ubah, ngalih benar mau ubah. Kita lihat wali kutub bahari, ya kah, mereka memang kenapa jadi sehebat itu, semulia itu, karena memang kawan-kawan mereka orang baik, ya kah. Orang baik ini pasti pikirannya baik. Kita kawani orang baik, inya mau kawa membantu kita supaya jadi baik, pikiran baik, kelakuan baik, hati baik. Jadinya nih, ya kah, almarhum abah guru sekumpul kayak Pak Sidin mulai lagi anum dasar rakat lawan paninian, dasar rakat lawan kuitan, kuitan wali, kuitan orang alim, paninian orang alim, ya kah, dikawani beparak handak jahat tuh modelnya kada kawa ngalih karena kawannya baik, orang di sekitar baik. Bahkan manakib Sidin kan pernah Sidin dipukuli orang, abah guru nih pernah dipukuli orang sampai ke rumah bebintat-bintat nih, cuman bepadah kada lawan kuitan. Ngaran kuitan tahu anak nih bakasai balsam, bakasai minyak angin, berarti ada sesuatu nih terjadi, ya kah, berarti ada sesuatu terjadi. Apa ujar kuitan Sidin lawan guru sekumpul? Zai lain gawian makhluk jaya. Nah yang memukuli ikam tadi itu memang af'al Tuhan yang begawi, jangan sangit. Nah ini orang baik, positif pikirannya, ya kah. Anak disuruh berpikir nang baik, dasar kada membalas abah guru. Malahan jar kisahnya pas Sidin tuha sugih melihat orang nang memukuli Sidin tadi, dihajiakan Sidin semuaan. Allah karim, kawa Sidin kayak itu, ya kah. Jaka kita telah berisi anak dipukuli orang, apa nak bahaya dipukuli orang ulun, diam jangan nyawa, ya bahaya ulun nak, ya apalagi bencong lalu nenek, nah parang mah kembali. Oh. Pikirannya kada positif, pikirannya kada baik. Kenapa? Karena itu pang sudah, ya kah, sekeliling sekitar kita masih kada baik lagi. Lain lawan orang wali lain, ya kah. Kada ada berpikiran yang jahat-jahat. Lalu pina sedih kawan, kenapa? Ya menah aku jermok bener putus cinta. Kamu tahu lah putus cinta nih, orang-orangnya nang kau tahan tahu lah. Tupang kenapa nyombo tali jarang kawan. Ya aku berpikir bunuh diri aja lagi dah. Kemana nyawa? Bergantung di pohon lombok. Jangan nyawa, apa berbunuh-bunuh diri. Kambang kada sekuntum. Banyak lagi cari di lain. Mau ikam bungas saja, kenapa ikam sedih gara-gara nang seikung ini? Cari lagi, unda kan cari akan. Oh, ini kawan yang baik, ya kah? Amun kawan tuh kada baik, ada harapan. Udah kada bungas bang jero diputusi orang, dasar bujur aja kau. Ini hapaknya, ya kah? Cuman pikiran yang baik tuh mun mahapak juga itu supaya kawan tertawa. Nah ya kah, ini ada niat yang lain, innamal a'mal binniyat. Nah lain juga kawan yang baik lawan yang kada baik, ya kah. Mudahan kita ditemukan lawan kawan-kawan yang baik. Itu dulu modal kita anak berparak lawan Tuhan, anak jadi orang baik. Terus dan kata Sayyid Abdul Qadir Al-Idrus,
rahimahullahu taala di dalam kitabnya Ad-Durrus Samin, walitahsili hadzal qadri yakfil amal bi kitab Minhajil Abidin wa tafsilu hadzal ilmi laisa fardul ain. Artinya, dan bagi menghasilkan akan ilmu tasawuf yang qadar ini, yang fardu ain nih, nang wajib kita gawi nih, nang wajib kita tuntut nih, yakni qadar fardu ain ini memadalah dengan mengamalkan barang yang di dalam kitab Minhajul Abidin bagi Imamul Ghazali rahimahullahu taala, karangan Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Dan mengenal perceraian ilmu batin yang lebih daripada ini bukan daripada fardu ain. Nah, nang lebih pada ini itu kada fardu ain, fardu kifayah jadinya. Ya kah, mun lebih pada ini mengaji nang membatalkan sembahyang, membatalkan pahala sembahyang kita kaji sudah. Nah, selebih dari itu kita kaji, itu ngarannya fardu kifayah. Fardu kifayah tuh biar seikung di kampung ada nang bisa, itu sudah menghapus dan menggagalkan dosa sekampungan. Nah, ya kah? Dan di kampung kita ini ada aja orang-orang alim yang menyandangkan ilmu kayak itu, nah, ya kah? Kita nang fardu ain jagin banyak tacicir, nang fardu ain dia banyak tacicir, sembahyang kada tahu pada sah kada sahnya. Nah, itu tacicir kita bagaimana itu. Nah, nang fardu kifayah kita serahkan lawan nang alim-alim. Apalagi ini banyak pondokan udah kita nih. Ya kahnya alim aja, paraid paham aja nya. Ya kah, arut paham manjainya. Ada kita nih nampak ada. Tikas fardu ain gin syukur mana kita. Ya kah, syukur mana tikas fardu ain. Nah, satu modal dulu kita menggugurkan fardu ain yang harus kita gawi apa? Yaitu haruslah kita mencoba bagaimana supaya hati ini bersih dengan cara jangan lagi kita ini hanya mengutamakan diri sendiri. Lalu mengutamakan siapa? Kita utamakanlah Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana caranya supaya Allah ridho lawan kita? Bagaimana caranya supaya Allah senang lawan kita? Itu kita berusaha, ya kah? Itu membersihi hati kita. Nah, lalu kita hendak maulah Tuhan himong, hendak melihat Allah Ta'ala bahagia dan mengutamakan Allah Ta'ala. Bagaimana caranya? Allah Ta'ala memadahkan sudah. Ujar Allah Ta'ala, bila ikam hendak menghimungi aku, puji Nabi Muhammad, muliakan Nabi Muhammad, sanjung Nabi Muhammad. Kalau ikam kada percaya bukti-buktinya, aku seorang toh memuji jatuhan lawan kekasihku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang bukti apalagi aku. Aku ni ridho, aku ni senang bila ikam mengutamakan Nabi Muhammad. Aku ni senang, aku ni ridho apabila ikam mencintai, memuji, memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku nyuruh sembahyang, aku kada pernah sembahyang jatuhan. Aku nyuruh puasa, aku kada pernah puasa. Tapi ketika aku menyuruh bersolawatlah kepada Nabi Muhammad, pujilah kepada Nabi Muhammad, aku umpat memuji. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi bila hendak melihat Tuhan tersenyum, bahagiakan Nabi Muhammad, utamakan Nabi Muhammad, ya kah? Kita mencoba di hati ini menimbulkan betapa cintanya kita dengan Nabi Muhammad, betapa memujinya kita dengan Nabi Muhammad, betapa menyanjungnya kita dengan Nabi Muhammad. Dibuktikan dengan memperbanyak sholawat 10 kah, 50 kah, 100 kah, 500 kah, 1000 kah, 10.000 kah, terserah. Ya kah, yang penting seapa kadar cinta kita, seitulah ini akan mengucapkan kata cinta dengan kekasihnya. Ya kah, sebagai bukti isi di dalam hati. Jadi kita mencoba memuji lawan Nabi Muhammad. Jangan kada ingat kita bersolawat.
Karena Allah Ta'ala menyuruh dan sidin meridhoi. Allahu Akbar. Setelah mengetahui dah kita nang diridhoi Tuhan tuh mehimungi Nabi Muhammad, nang diridhoi Tuhan tuh mehimungi Nabi Muhammad. Terus kita mehimungi Nabi Muhammad kayak apa? Mehimungi Nabi Muhammad nih kayak apa? Nabi Muhammad bilang, Nabi Muhammad ketika bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang dipinta oleh Nabi Muhammad? Kesugihan kah? Kada. Sidin minta pangkat kah? Kada. Sidin minta sesuatu kah daripada dunia? Kada. Yang Sidin pinta hanya satu, ya Allah, jangan ada satupun umat ulun masuk ke dalam neraka. Ummati, ya Allah, jangan sampai umat ulun masuk ke dalam neraka. Berarti di situ kita tahu bahwasanya Rasulullah itu himung, Rasulullah itu bahagia ketika kita menyelamatkan dengan umat Nabi Muhammad. Artinya belajar bang membahagiakan orang, belajar bang mengutamakan orang, belajar bang kita mencoba asal orang bahagia. Nah, ini itu kisahnya. Ya kah? An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nabi itu lebih utama. Nah, lalu cara mengutamakan Nabi kita sudah dapat. Bahagiakan umatnya, bahagiakan orang lain, pikirkan orang lain. Kayak apa caranya supaya mereka bahagia? Bahkan iman kita tidak akan dikatakan sempurna kalau Nabi Muhammad kada kita cintai melebihi daripada mencintai yang lain. La yu'minu ahadukum hatta yakunallah wa rasuluhu ahabbu. Ya kah? Itu dalilnya kita supaya mehimungi orang, mengutamakan orang. Bagaimana kita memikirkan orang yang sugih, memikirkan tuh berbagi-bagi supaya orang miskin ini kawaju umpat bahagia. Iya, nang diwajibkan zakat fitrah agar orang miskin merasakan baresnya orang sugih. Iya kah? Nah, itu sebuting aja kita diulahkan contoh bisa ya berpikir berakal aja. Iya kah? Nah, kita disuruh mikirkan orang karena di situ Nabi Muhammad himung. Ummati, ujar Rasulullah. Hanyar lahir bepandir sudah ummati. Ketika Isra Mi'raj ummati. Ketika diberi oleh Jibril burak, ya Allah umat ulun menunggang aja lah lawan burak nih kena. Jar Jibril, dah enak niakan lu lawan Tuhan. Buka Jibril betakon, Tuhan kayak apa nih jawabannya? Nyata jar. Ada bangga itu Tuhan ya Allah. Maulah kada itu nah. Ya kah? Jadi umat Nabi Muhammad kena diistimewakan, kita diberi juga kena burak ini kemana inya memandang kasih itu berarti sebendak. Mulai Gunung Raja mata kita ke bati-bati seperti kilat memancar. Wah, langsung sampai ke situ. Jadi kita melewati Shiratal Mustaqim bila naik burak kelihatan surga di seberang, langsung sampai ke sana. Dan kita naiki juga kena. Umat Nabi Muhammad khususiyat ya. Untungnya kita jadi umat Nabi Muhammad. Ketika sidin anak meninggal pun sidin berpesan ummati. Bahkan menurut riwayat nanti setelah beliau dibangkitkan dari kubur, yang pertama dicari adalah ummati. Jibril, mana umatku? Berarti Nabi itu himungnya di mana? Ketika kita memikirkan umat sidin. Ya, nang digawi oleh bubuhan Ansar dan Muhajirin. Buhan Ansar itu buhan Madinah, buhan Muhajirin itu buhan Mekah yang hijrah ke Madinah, disambut oleh bubuhan Ansar. Buhan Ansar ini mengamalkan mehimungi orang kayak apa? Iya, nang bila ada berisi tanah 2-3 petak diberi orang nang hijrah tadi. Nah, ambil tanahku ulah rumahnya di situ. Pemberian tuh bang di situ, ya kah? Nang berisi rumah 2-3 buah diberiakan lawan buhan Muhajirin, ya kah? Nah, ambil rumahku, berdiam di sana. Nang berisi bini 4 kau aja membagi lawan kawan. Bujuran ditalaknya bininya 2, nah ambil biniku. Luar biasa, mengutamakan orang lain. Itu akhlaknya ketika mereka cinta dengan Nabi Muhammad, otomatis terinstal di dalam hatinya. Oh, ya kah?
Timbul akhlak karena cinta dengan Nabi Muhammad. Timbul, bujuran timbulnya lain orang nang beilmu lawan kada beilmu. Sampai ke tabi'in, ya kah? Tabi'in. Begitulah akhlak mereka memikirkan orang. Di higa rumah nih kada bemasak, kada ada behidup kompor, kada ada behidup api dicuculakannya. Dapurnya katanya rumah Jepang, ya kah? Bujuran julungnya duit, nah bemasak nyawa, ya kah? Nang miskin nih pulang bisa juga bilanya kada ada beisi duit, kada ada beisi iwak, kada ada beisi nasi, kisah menanggar barang lawan rinjing. Sakingnya memikirkan orang supaya orang jadinya jangan mau memikirkan muda. Allahu Akbar. Itu tabi'in, para orang-orang saleh yang mencintai Nabi Muhammad dan paham bagaimana cara menghimungi Nabi Muhammad. Sampai-sampai orang saleh dahulu rumah nih betikus dipadahkan kawan guru rumah pian betikus nah iam jasidin hendak aku usir, hendak aku obati kalau kupina inya buka ke rumah kawanku nang di subalah, hendak menggaduh kucing kalau tikus takutan bukahannya ke subalah rumah, aku khawatir kalau kupina aku menyakiti orang nang di subalah aku. Inya kada mikirakan dirinya biar aja rumah betikusnya asal orang subalah jangan. Luar biasa. Apalagi mau obati itu matinya udah kawan pulang, ya Allah kasihannya kawan. Mikirkan orang tuh bang mereka, ya kah? Insya Allah. Sampai-sampai bila kita tuh melihat orang sugih yang pemurah dan kita melihat orang alim nang ma'ajar, disunatkan kita berdoa di dalam hati, ya Allah jadikan ulun kayak sidin. Melihat orang sugih tangannya kada pemalar, melihat orang alim yang muntungnya senantiasa mengajar orang lain, pinta lawan Tuhan, ya Allah ulun minta mudahan ulun kayak sidin. Bahkan ada diajarkan oleh guru doanya, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Nah itu bagus dibaca, ya kah? Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. Barang siapa membaca itu ketika melihat orang alim yang mengajar, melihat orang sugih yang pemurah, niscaya orang ini tidak dimatikan kecuali dikabulkan doanya dulu. Nah, mudahan sugih semuaan dan pemurah. Ya kah? Mudahan alim. Jangan menyembunyikan ilmu. Nah, itu ya kah? Jadi nang dua tujuan nang boleh kita hiri, nang lain kada boleh. Arti hiri di sini hiri hendak menurut, bukan hiri dengki merusak. Ya kah? Ada orang sugih, wah dirusak nih tuh, bang sampai karek lalu tuh hiri dengki namanya. Ada hiri di sini giptoh namanya. Hiri tapi hendak menuruti, ya nang berdoa behimat dak. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. Surah apa kata lah? Ingat lagi ulun lah. Sampai-sampai hati orang soleh nih, yang hatinya memikirkan umat Nabi Muhammad, yang hatinya memikirkan orang lain, pandang wajahnya aja berpahala, memandang wajah orang soleh aja berpahala. Allahu Akbar, memandang muhsidin berpahala. Kenapa gerang? Karena hati mereka itu selalu memikirkan orang lain, yang di situ adalah kegembiraannya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inya rela dirinya kada nyaman asal orang nyaman. Ini paling tinggi nih. Kita nih minimal kita bahagia, kawan bahagia, paling kada tak, ya kah? Jangan sampai asal kita aja bahagia, kawan gak apakah situ, ya kah? Setatayuhnya. Nah tuh kada bahalak nih tak. Ya kah? Nang bahalak tuh kita bahagia, kawan harus bahagia juga. Kita kawin, kawan kawin juga, ya kah? Itu mereka memikirkan tak. Demi apa? Demi tiwadak. Mandai demi itulah. Demi menghimungi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Harapan apa? Harapan kita menghimungi umat Nabi Muhammad ketika kita dikubur nanti, ditemui oleh Nabi Muhammad, setidaknya Rasulullah himung tersenyum lawan kita. Berhasil, berarti kita menghimungi sidin. Sini sidin umpat aku, kita ke surgaan. Allah. Hayal barang dulu kita, ya kah?
Di kampung bila ada orang sugih yang pemurah, insya Allah kampung itu kada bakalan hancur. Bilanya di kampung ada orang alim nang maajar, insya Allah kampung itu kada ada orang bungol. Dan bila di kampung itu ada pemimpin yang adil, insya Allah kampung itu makmur. Lengkap tak? Kenapa? Karena yang tiga ini mun sudah gawiannya memikirkan orang, niscaya keberkahan lah yang akan timbul. Keberkahan yang timbul, kada ada kehancuran lagi yang timbul, ya kah? Lau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama wal ard. Orang yang bertakwa memikirkan bagaimana Allah himung dengan jalan menghimungi Nabi Muhammad, dengan jalan lagi menghimungi orang lain umatnya Nabi Muhammad, la fatahna alaihim barakatin minas sama wal ard. Niscaya di kampung itu, di kota itu, di wilayah itu akan Allah turunkan keberkahan-keberkahan dari langit dan dari bumi. Semua ini karena apa? Karena hati mereka mikirkan orang, ya kah? Mikirkan orang. Kita berdudi-dudi aja, nah itu harat, tuh akhlak orang tak, ya kah? Jadi rakat kita di kampung ya kalau mun kayak itu tuh hati kita lihatnya samut. Coba lihatnya samut. Soalnya samut tuh bakal lahirnya. Malahan bila bertamuannya bersalaman, ya kah? Ada istilah becakut tuh ada. Bilanya ada makanan diangkatnya beimbai. Kadang makan situ sini kita menghabiskannya kada. Diangkatnya dulu beimbai mangkat. Ada kawan sih mau mati, mau beli mana mangkat. Ini ada serakat. Ya kah? Itu samut tak? Allah. Tapi ada ulun mendengar biarlah samut nih jar, kenapa jadi bila nyata tamu pasti begana dulu setumat, ya kah? Bila samut nih tamu begana dulunya setumat. Jadi jar kisahnya nih di zaman Nabi Nuh, ini kisah orang bahari lah, di kitab ulun gak ada tetamu bang. Di zaman Nabi Nuh, ketika kejadian anjing lawan kucing semalam, ya kah? Bahwal, ingat ya? Dipaculi butuh binatang berataan, dipaculi butuh binatang semuaan, supaya jangan ada nang bahantup lagi. Imbah kejadian si anjing tadi, paculi, kumpulkan 16 stek jual Nabi Nuh, dikumpulkan, disimpane nih. Pas banjirnya turun, sudah kada banjir lagi, ya nang diampar Nabi Nuh, nah ambil masing-masing butuh nyawa jadi. Hinang boleh lajuan, kuda paling laju, makanya kuda paling gonol, ya kah? Sampai ke sapi, ya kah? Kambing, ayam, itik, ada itik tuh jar sampat jano, tak salah ambil, kiranya butuh, padahal peranjang, iya nang butuhnya tuh model pengkor kayak itu, asa iya ya sudah menjumput nih. Nah nang paling lambat ya nang siput, samut, ya kah? Kada dapat kesian. Kamanakah tuh padahal pas hitungannya cuman tetap lacong kamanakah, ya kah? Ya nang samut tuh sampai wah ini jar kada tetamu lawan butuhnya. Bila tetamu lawan kakawanannya betakon syuting ya dapat ke sudah butuhnya wajar. Ya Allah, itu kisah orang bahari bang lah. Kada tahu ulun ada di kitab kadanya ada suatu tamu bang. Intinya itu samut tuh rakatnya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah coba kita ya kah bagamatan ada pepaci di tengah jalan kuir kehigakan, ya kah? Apa? Supaya orang jangan tersakiti. Ada ranting pohon nang pina becuiran di tengah jalan tatak padahal ampunnya, ya kah? Mun pacang mengalihi orang, ya nang buhan pejabat-pejabat tuh melihat jalan pina belubang aspalnya, nya kan aku melihat nang mengalihkan orang tuh langsung digawinya tuh bang. Ada melihat rumah nang pina hendak roboh bedah rumah kita aja nya. Itu pikiran mereka yang selalu memikirkan umatnya Nabi Muhammad. Bahkan orang alim ketika melihat orang yang maksiat, mereka kadang mendoakan masuk neraka, mereka kadang mendoakan mereka mati tak ajal, tak birangkang, tak sumbalit kada. Nang mereka doakan apa? Ya Allah, kama farah tahum fid dunya fafarrihum fil akhirah.
Sebagaimana mereka senang di dunia dengan kemaksiatan, senangkan mereka nanti di surga dengan keimanan kepada pian ya Allah. Matikan mereka dengan mati beriman. Kadada mendoakan dan neraka bertahan ini jauh bangsat kalau itu lain ulama itu. Nah, padahal Rasulullah sudah mengamanahi menyuruhkan umatku, nah aku pasani umatku jaga akan selamatakan. Iya kah? Nah, amun mendoakan neraka berarti kedua umat Nabi Muhammad bukan siapa ini ya. Ya kah? Melihat maling mudahan inya bertaubat. Nah itu doa mereka ya kah? Kadada istilah doa nang mudahan bangkrut lalu jaran maling ngai pulang inya mau jadi bangkrut dah. Jadi maling selawasan. Baik doa taubat ya kah? Mudahannya mati jar. Siannya mati dalam keadaan jadi maling. Kalau kok inya berisi anak keturunan jadi wali gina. Udah tahu kita gen belum tentu juga lagi jadi orang baik mati pulang ya kah. Ya Allah ya Rasulullah, mudahan hati kita ini berisi akhlak, mudahan sampai orang yang di hatinya selalu mikirkan orang, membahagiakan orang nanti di akhirat nanti, orang-orang inilah yang akan diberi izin oleh Rasulullah memberikan syafaat kepada orang lain. Berapa? 70.000 ikung diberi izin memberi syafaat kepada orang lain ya kah? Nang 70.000 ini masuk surga sudah bigari hisap kada behi hitungan langsung ke surga 70.000 ikung karena mereka hati selalu memikirkan orang, mereka diberi izin satu orang kawaman syafaati 70.000 ikung pulang. Mudahan kita tak masuk di 70.000 tuh nah. Asal hati ketujuh mikirkan orang. Terhitungnya kita ya kah umat Nabi Muhammad tak. Makanya bila kita pina membentat gawian bila hendak berkubur cari kuburan orang-orang soleh, setidaknya mereka memberi syafaat. Kenapa? Malaikat mungkar nakir supan bepukulan di higa orang wali, bepatak di higa Syekh Abdul Qadir Jailani, di pangkong Syekh Abdul Qadir Jailani menerai malaikat datang bepukulan orang lagi endehoy lawan gede dari kada nyaman lagi ya kah ada wani mungkar nakir. Itu karena syafaat orang yang menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Umar pernah dihintipakan oleh Sayyidina Ali mbah meninggal dunia. Sayyidina Umar dihintipakan oleh Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kasyaf punya mata batin, melihat ke dalam kubur dan mendengar napa nang ada di dalam kubur ketika itu. Dihintipakan Sayyidina mungkar nakir enggak ada tahu Sayyidina Ali menghintipakan. Makanya datang mungkar nakir lawan Sayyidina Umar. Datang mungkar nakir ke hadapan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar terbangun dan takajud takalipik Sayyidina akai aja Sayyidina. Ada kayak itu panglah tuh bahasa Banjar aja. Takajud. Imbah takajud ya nang bepander lawan mungkar nakir. Siapa nyawa deh? Kami ini dua malaikat nang dikisahkan oleh kekasih bian Nabi Muhammad. Ikam kah mungkar nakir? Dumungas selalu muha nyawa deh. Ikam tahulah, aku nih sahabat Nabi, aku nih khalifahnya Rasulullah, aku ini punya banyak pangkat dunia dan pangkat akhirat di sisi Allah dan di sisi Rasulullah. Melihat muhanyawan nang kada bungas takutan ndak, takajud ndak. Coba bayangkan kayak pakai umat Nabi Muhammad, sahabat Nabi lain, orang wali lain, orang alim lain. Ya kah sembahyang gin wawayah aja misalnya nih ikam datang muha ikam kayak ini nyatainya siup tadi ya mungkar nakir di mamai Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ini terkenal keras, iblis saja kada hakon berdapat lawan Sidin kalau dicancang. Sayyidina Umar nih jalan Padang sini ya iblis berkeliling jalan sawahan sana ada mau berdapat takutan saking kerasnya Sayyidina Umar ya sampai ya kah tadi malaikat mungkar nakir inggi ikam mbah ini awas lagi kayak ini datang coba dibubung ngasih muha tuh pakai glowing apakah di basuh-basuh muha inggi ulun kada lagi pakai muha nang kayak ini ulun berubah pulang minta lawan Tuhan kena mendatangi umat Nabi Muhammad dengan wajah yang berseri-seri agar umat Nabi Muhammad kawa menjawab dengan tenang. Marab buka belum ditakuni siup sudah muha seram tapi munnya muha berseri-seri marap buka siapa Tuhan nyawanang pian tahu aja malaikat teh maka kita bahari menuntut ilmu beimbai ilah aja mungkar nakir
wali sakurang nih jadi ya nang tulak kau Allah Ta'ala tuh ya Allah nih apa nih orang nih punya mahalabiu jawabannya udah aja sudah takutnya jadi surga aja sudah jadi nyaman juga sedikit ya kah minimal karena ada di situ seorang laki-laki yang akan menjawabkan pertanyaan mungkar nakir siapa dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saat mulut kita kada kau bepander lagi awak kita gemeteran Nabi Muhammad datang menolong kita menjawabkan marap buka jawab nangai Tuhan ikam tuh Allah Ta'ala kalau jawab Rasulullah nang menjawabkan nah Sayyidina Umar itu kenapa jadi kawa kayak itu lawan malaikat mungkar nakir hati sidin selalu memikirkan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah bagaimana kita ya hendak menghimungi umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah ini kita juga majelis semalam mengganali parkir ya kah. Untuk apa? Supaya kada mengalihi ya kah kalau kupina taka salah-salah manakah kena mana kendaraan lalu kada ingat. Mana yuk kendaraan udah tadi jar. Masa unda ada pohon ganal ini datang kan maghrib tuh model kelihatan masih sampai jam 10 bulik misalnya kadep sudah asaku tadi ada pohon di sini nah mana kendaraan ku nih tuhuk pohon panitia mencariakan sampai keliling kampung sekalinya astagfirullah unda tadi berjalan nang aja kasihan panitia ujuk-ujuk tapaloh dingin sudah pacang mengganti pun orang deh nah ya kah jadi bagus kita ganalnya kita lampui ya kah supaya kelihatan kalau ada tadung lah ya apa kan tadung namun nyampe ikut tadungkong kita ya kah cuman ada jerbian diikut ular nih tetambah sepohonnya ada kalau nang di dalam selawar lalakian dah di mana diikut ular ikut tekan juga ke situ dicuncum makan ke situ ya kah dicium makan ke situ itu tetambah sepohon jar cuman udah suah bang cobain lah ada suah diikut ular jadi jar bila diikut ular ancapnya langsung wah cucup makan ke situ ya kah kenapa karena jadi tetambah sepohon ini kenapa ini datunya ular wisanya harap nah itu ini orang bahari ya Allah cuman itu bang tadi lon kada suhan cobai nang sakit itu diigut ular di tengah belakang paksa minjam pun kawan minjam bang temat jar wah ya nama ngacak tuh maka nang anehnya tuh ditolongi kawan halusnya aja kawan sudah menolongnya kan dihapaknya jadi bagus saya dilampui ya kan di belakang situ ditarangi kalau kok ada tadi tadung anak mengaji juga tadundumi anak boleh ke rumahnya kita bah tajajak ujur juga ya kalau lah alhamdulillah kalau perlu kita ya kah majelis ini kena berisi ambulan ya kah setidaknya ada orang kampung jamaah kita kah kada kah ada orang minta bantuan langsung kita cus jadi seikong kan atau jadi supirnya jadi harus siap siaga supir ambulan nih dan harus supir tahi ambulan nih kan ada supir tahi itu supir lihai ya kah lihai bahasa mana ya supir tahi itu ya supir lihai harus lihai mbah nggak ada lihai mati 2 kali mujuran jadi kawajuan kita jarak ke rumah sakit di Pelihari ada kawajar masuk Pelihari kita rujuk akan ke ulin iya nang iya nang buka nang dibawa ambulan mendengar dirujuk akan ke ulin rujuk akan ke ulin gitu nyara ada kawa di sini sakit 2 kali udah rujuk ke ulin perlu ya kah ada pemadam kena juga tuh ya kah paling kada tuh melihat kukus sedikit wah datangi itu bang supir tahi juga tuh gitu siapa kan ada kawa kada pemadam nih kasihan orang tapi di Tihi Jepang ada api nang halus pantau dulu ya kalau pina kain cucul ban aja nah perlu tuh ya kah jadi bagus juga kampung kita nih kenapa karena masih ada akhlak memikirkan orang lain nah ya kah
Di masjid duduk pina sasak jangan beganal sila, dihalusi sila istilah beganal-ganal sila supaya kawan jangan duduk. Sanjada hunda ganal sila harus ganal nyawa atau kada bahalak. Jadi dihalusin nah bari orang jalan juga. Ini maka bumama ya pulang sasak-sasak ngejar bungol bener. Nah dada lalu ahlaknya berarti nah ya kah barang aja kita ada ciri melawan sedikit barang mikirakan orang. Ya Allah ya Rasulullah, apalagi ini kan parak haulan ya kah, parak haulan abah guru nih dan kita kau mengadakan juga di sini. Seandainya ada juga orang anak mahalangi biar aja nya dipingsanakan nggak dulu ya Allah setumat. Sementara kita beracaraannya nah itu dah. Entah di mana kena kita musyawarahkan tuh intinya supaya orang nyaman. Masalah makanannya, masalah dananya, masalah tempatnya, kayak apa supaya orang nyaman duduk, nyaman melihat, ya kah? Lawan jangan sampai kita menutup jalan, kasihan orang berapa jam kita ditutup jalan bernya, setengah gin menutup macet orang. Walaupun kita kebaikan sudah, tetap kita ada akhlak ngarannya. Jadi tetap kita mengadakan supaya orang jangan terganggu. Ya nang buhan kita nih. Khususnya bubuhan majelis nang buhan kita nih bang ya kah tuan rumah ya sudah ya kalau ada orang-orang jauh datangan ke sini kita dahulukan orang makan acil-acil nang besi siap di dapur atau penyurungan jangan menyalipakan dulu ke higatas ya kah berdahulu aku dari kena kada dapat nah nih ngarannya mendahulukan seorang belajar barang kita mendahulukan orang sana makan ke sudah sana makan ke sudah sana makan ke sudah hanyar seorang berpikir ada dapat juga marong kita iya kah banyak ada makanan juga nang dicari yang penting rasa nah yang penting rasanya bung iya kan kantut iyalah yang penting orang padahal ya kah kita nih kawa cuman karena gengsi kah atau nafsu kah masih kita nih ya kah jadi kada kawa nih tapi bagaimananya kita ya kah mikirkan orang kayak apa orang supaya nyaman minimal kita nyaman orang nyaman bila kita nyaman orang harus nyaman yang kayak dudukan nih kan kayak apa caranya supaya duduk jangan sampai burit itu lempak makanya diambali kalau perlu kena ambalnya nang sakilan tuh anunya tebal ya jadi bila tontong ya kah maulitan dengar ceramah sambil berabah ya uringan lagi ini istilah aja bang lah ada acil-acil atau minta maaf masih kada kau maambali nang sepulnya ya kah masih sedikit aja lagi sian batikas anu sidin buku lali bila bulik tak setengah tahun mengaji hirang buku lali nyebesila ya Allah cuman itu bagus sila ciri mengaji nya bila pondokan tuh bising itu berarti orang tuh cangkal duduk di majelis ilmu. Mau duduk di majelis kafenya bejuntai. Nya kan ada harapan hirang buku lalinya. Ya Allah ya Rasulullah ya kah nyatanya pengautan tuh ya kah pengautan memikirkan orang kayak apa supaya mayu. Wah, bila kuasuk nyaman ditambahi banyu ya kalau lah dapatnya nasi samin nasi kuning ngalih bana menambahinya. Menyiapkan 1000 nang datang 2500 bah kayak apa ini mikirkan ya kah paksa sewancuh seorang aja buat pokoknya kita mikirkan gitu nah kita pikirkan kita musyawarah juga dulu kena supaya acara itu lancar ya kah sebulan berdahulu kah setengah bulan berdahulu kah menyambut guru tuh kayak apa supaya guru jangan tersakiti lah bahasa kitanya jalan mana sidin masuk kayak apa sidin keluar di mana sidin duduk ya kah kayak apa sidin ceramah mikrofonnya kayak apa supaya jangan setoring ya kah mun setoring tak karena habibnya nang anggap ampih sidin nah ngalih ya kah jadi kita sesuaikan kita perbaiki sebaik mungkin jadi apa aja pangkat kita apa aja titel kita tetap memikirkan orang nang jadi orang alim mikirkan umat nang jadi orang sugih mikirkan umat nang jadi orang miskin mikirkan orang nang jadi orang biasa mikirkan orang itu aja amalan kita sudah mudahan berharap di kubur nanti kita bertemu dengan Rasulullah sidin tersenyum ulun pengalaman bang ceramah kada ceramah mau khutbah hari raya
Khotbah hari raya itu kan dilanggar-langgar itu kada pakai mimbar. Jadi pakai bangku kursi. Jadi kursi itu diselendangi. Kursi diselendangi. Ngaran selendang. Namun kada dipaku piciki, ya kah? Mun kada dipaku piciki nah. Terabangnya jadi dipaku piciki. Entah kenapa nasib ulun manglah kira hari itu ada sebuting paku picik nang tapacul. Maka pas dibatis ulun, jadi pas ulun duduk ya kah hendak berdiri tatajak paku picik tadi dibatis, hendak tajungkang sudah, tapi ulun rasakan aja dulu ya kah sambil dikibas-kibas, cuman akhirnya setengah khutbah pacul aja bang, setengah sudah khutbah, jadi dikibas-kibas akan santai mengibas nang biasa aja dah. Dan untung bener waktu itu hatan menyambat alhamdulillah tuh kada tersambat akai. Jakanya tuh lah ulun tajak paku picik blak hendak menyambat alhamdulillah tak ganti akai, ketawaan orang sian. Akai Jerman ya Allah. Nah jadi itu jadi pengalaman kita. Cuman ulun kada berkisah lawan kaumnya, lawan nang tukang pasangnya ya kah. Cuman tetapi tahu kayak itu nah. Kenapa jar pian tadi jar ya jurang tuh ada nang tapacul kira tetajak kajar kada aja sedikit ya. Jadi santai aja nya kada nang kipoh atau mikirakan. Ya Allah, mudahan kita kau mikirakan orangnya kah. Siapa tahu kena majelis kita ini ada dana lebih kita bagusi lagi ya kalau supaya lebar, supaya nyaman diduduki. Nah mudahan insyaallah sampai aja kena. Yang penting kita bagaimana caranya menghimungi Allah, bagaimana caranya menghimungi Rasulullah, bagaimana caranya menghimungi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena tiada jalan yang lebih cepat menyampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali jalan untuk ke situ dengan cara menghimungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kullul abwabi mughallaqatun, setiap pintu itu tertutup. Setiap pintu tertutup untuk menuju Allah Subhanahu wa taala. Wa kullul abwabi mughallaqatun illa babal ahadis samadi, kecuali pintunya ahadis samadi huwa sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanpa jalan itu kita kada kawa menuju Allah Subhanahu wa taala. Wa kullul abwabi mughallaqatun illa babal ahadis samadi wa kullul abwabi mughallaqatun illa babal ahadis samadi ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji أطفتي يا جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم. Nah, paslun fi fadilatil ilmin nafi', wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan diampuni dosa kita zahir batin seumur hidup, diberi rahmat yang luas, diberi taufik hidayah, doa hajat dikabulkan. Mudah-mudahan kita benar-benar mengutamakan dan mencintai Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita benar-benar mengutamakan dan mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat mengerjakan agar supaya memikirkan agar orang bahagia, agar umat Nabi Muhammad senang dan bahagia. Amin amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha